Sasaphenhle ke ndihlangana nje-toxic. I yimele ku khensa swilo swa vatukulu. Haleluya! Yawe. Kokwana u yimele ku bonga ehenhleni ka vatukulu va yena. Ameni. Lady of the day. Nkulu wa mehe Moses a nga tswariwa ri mara Xikwembu xi endla ku va a va ni vana lava namuntlha va hi endlelaka mberhe leyi tsakamaka. Haleluya! Ngopfu vatukulu va mene vuleka mi tshama mi va twani njhalo, mi tshama mi twanana, mi tiva maxaka la mi tshamaka koho, mi va kahle ni vaakelani va n'wehe emutini wa n'wehe la mi nga ta tshama koho. Haleluya! Va n'wehe la ku nga koti mafana na n'wamukwele lava. Mi tiva vatswari va n'wehe, hambiloko mi ri karhi mi tshamile mutini wa n'wehe ku hlaya ka bixopi, mi tiva swa ku mi ni vatswari laha mi tshamaka koho. A wu karhali ntukulu wa hina eku va leswi u nga na swoho u swi rhumela ka vatswari va wehe eka n'wamukwena na matsana, hi ku na yi ku kulise ku tika. Haleluya! Na we makoti a wu karhali eku veni u tiva swa ku u ni vukati ku nga ka matsana, hi ku yo tikhetela. Haleluya! La u velekiwaka koho va fanisi ni le ka matsana, va ringanana la mi tshamaka kona. Haleluya! Leswi mi nga hi endlela swoho, mi hi endle hi va vanhu no yimela ku bonga. I rito ra kokwana, leswi nga ta va swi ri koho swi ta va tani loko ndzi fika vakheteleni. Amen. I va abilo lava tswala swinyukunyuku, va abilo. Vamos para swinyukunyuku. Va tsala swixiketo.